Pa algun tempu kaba Kòrsou ta eksperensiando un kalor sofokante, pero esaki ta algu normal pa e temporada aki. Despues ku nos no hañ'é den luna di yüli ni kuminsamentu di ougùstus, den final ku presensia di e siklonnan den Atlántiko, nos a haña ménos bientu i esei a yuda i aportá ku nos a kuminsá na sinti e kalor kostumbrá di ougùstus, sèptèmber. Nos aki bandanan no tin hopi bientu, nos ta na banda robes di e siklonnan, nos no tin hopi bientu i p'e motibu ei tambe nos tin hopi kalor. Pero no lubidá ku ougùstus, sèptèmber ta e momentu ku solo práktikamente ta riba nos region. E kalor aki por tin su konsekuensianan, espesialmente serka hende di edat avansá i mucha chikí. E kalor eksesivo por trese kuné loke nan ta yama na ingles heat stroke, pero e e base di tur kos ta un subida di temperatura di e kurpa, anto tambe dehidratashon. Kon pa prevení esaki naturalmente nos sa nos tin ku pasa mas tantu tempu posibel paden ku pafó. Pero tambe bebidanan alkohóliko nos tin ku limitá, anto si por ba man hopi hopi mes. Anto tambe bebidanan ku kafeina, pasobra esakinan ta promové ku nos ta saka mas líkido via nos nirnan, ku nos ta oriná mas tantu. Baby òf hende grandi, dehidrashon por ta un kos peligroso. Komo ta ripar'é? Un dje promé kosnan ta ku seka baby, por ehèmpel, tres Ora, durante tres ora ya e pamper no ta mua mas. Ora nan ta yora, nan ta yora sin sin lagrima. Seka hende grandi bo ta not'é kaminda e hende den kuminsamentu ta kuminsá soda hopi, pero ya ora e ta deidra e no ta soda mas. Pasobra sodó tin su funshon. Sodó t'ei pa ora nos tin hopi kalor e ta mua nos kueru, enton e ta baha nos temperatura, regulando nos temperatura parti paden. Na momento ku Yega na e punto ei, kiko mester hasi? Korekto. Si nos ta papia di un hende ku ta bij volle bewustzijn, dun'é mas pronto posibel algu di bebe, preferibelmente un dje sportdrinknan, anto ku sportdrink mi ke men Gatorade, Powerade, bo sa, pero bo por trae bo mes na kas tambe. Un glas di awa, telep di salu, un kuchara di suku tambe bo tine, si no Kiko ku ta di bebe? Basta no ta alkohòl, kòfi òf te. Pero, na modo di papia, si bo no tin nada otro, ta te òf kòfi bo tin n'e momento ei, mihó bo dun'é bebe algu ku bo no dun'é nada. Pa loke ta trata e pronóstiko, por sigui spera kalor p'e próksimo dianan. E posibilidat di awaseru a inkrementá un poko, loke ta pone ku e momentunan mas apropiá, manera ta mardugá i meinta, ta e momento ku nos tin mas chèns ku Awaseru por kai. Lo no ta awaseru di hopi intensidat. Mientras tanto ku e fluho di bientu keda un poko swak, e kalor ta sigui prevalesé.